Rangbong bom pen pining an ke ingdeng 11 AGM nanglelo, lasi nelitum la AGM labangso dokpon along chingvai chethan ponlo je kadokave shareholder korte lapen ingjir atum pen nelitum ladak chethan ponlo je non kevangji 2025 laso aphan ke nelitum kemang pon ke lalo je ration card akimi kebonai lapen ke shareholder akimi kebonai, labangsi nelitum chingvai ponlo. Lapen ke pini nelitum ladak kadokave shareholder ke bang 500 do, bang 500 pen ke pini nangchetong abang ke 361 ke non chetonglo. Nelitum labangso shareholder korte ingjir atum. 2023-24 labangso abang ke lalo, kelap pu ta pudam-e, keloss pu ta pudam-e. Athema sorkar pen nangtum nangpi jitu nangpi ahormu sitame nelitum abang ke science tame POS nangpilo. GIA pusitame nelitum longde pe longdun. Tame laso kelongdun abang ke nelitum asap suvet nelitum aphan nangpi sitame nelitum abang klem ponlo, la longle ahut pini klem ponlo pen inglong namlo nelitum, inglong chiri pholong ni namlo, lahai si nelitum klem ponlo. Card holder, holder along ma ration card along ma? Ration card. Ration card abang ke 861. 861. La 861 nangle lap lama sar asang ke? 861 mane nanglitum la Pringgar Ber Bey atum abang nanglelo, Pringgar Ber atum abang nangle lalo. Sang abang ke. Ante mo pen meeting along la Pringgar le pudokok laso. Kopi pusi nang sang longledet laso. Laso sang longle ke lalo. Mo pamahet meeting along tame nelitum chethan laplo. Je kisuman ani achiklo pen abang nelitum aphan asang komre titi. Athema la lin 50 asang jongsi bang phli aphan linlo pulote laso asang lin 50 avelo. Ladak mane shortage damjuipo. Lapen kisuman along abang ke lalo je abosta pen masi lin 10, lin 15 lason sam nelitum aphan nangpi. Chubidamtang tame nelitum aphan CM nanghang si lahai alam tame nelitum chepakeng lalo. Keloss aputhak apot nangpithuji ba lason ave ma sar? Laso aputhak abang ke non hep jong tame nelitum hala CM nanghang tame hadak tame kadokave chethanlo. Lapu Kalibhiti pu adim along inut a-dealership do, 17 quintal, oh, 6 quintal, oh, sorry, 6 quintal alang komdetlo pusi, alangli hadak FCI along order chepilo sitame alangliphan pini anta labangso a-replace pu abang kave nangpipe lalo. Nanglitum public aphan pilo pachinipo lake longle atum? Kelongle atum abang nelitum abang non hejong tame nelitum chethanlo kadokave la house along chethan laso atengsi nelitum abang ke mane klem ponpo. La non kevangthu auditor abang ke lalo, inut abang ke Sonju Phangcho, inut abang ke Ranjan Terang. Alangli masi non kevangji auditor ke alangli masi bak ponlo. Non hejong house along chepapass ponlo je shareholder abang ke, kehai Teron sar tame alangli ta la klardak pen thanlo je shareholder kimi bonai pon abang ke house along chepapass nang, nelitum chepapass ponlo, lasi bang 100 shareholder kimi bonai aphan nelitum mane chingvai ponlo.